Жоьжахатин чу бахана хила болуш болчарна шаьш летийна хила долуш долу къинош, иза уьш царна чӀогӀа дагахь хир ду уьш, уьш дага а оьхуш, кхин чӀогӀа гӀайгӀане хир бу уьш, кхин дакъазаллехь са а буьйлур бу уьш. Масалан, сийлахьчу АллахӀ Дала церан хьал дуьйцучу хенахь: «ما سلككم في سقر», жоьжахатин чу бахана хила болуш болчаьрга мохь тухур бу ялсамане чу болуш болчара. Шу жоьжахатин чу далийнарг хӀун ду? Аьллачу хенахь, жоьжахатин чохь болчара мохь тухур бу-кх: «قالوا لم نك من المصلين». Шаьш дацара дуьнен чохь долчу хенахь ламазаш деш, хӀай бусалба вежарий. Мел нах бу вай ламаз ца деш, мел зударий бу вай ламаз ца деш, хьовсийша. «لم نك من المصلين», тхо ламаз деш дацара, хьалха ламаз хьахийна-кх. Цундела ламаз ца деш волчун, зуда хуьлийла, стаг хуьлийла, бен яц, «لم نك من المصلين» бохур ду-кх цара. Цундела шайн доьзалш, шайн йижарий, вежарий, шайн хӀусамнаной, царахула леладо хьовса дезаш вай декхар ду шуна, бусалба вежарий, хӀунда аьлча ламаз ца деш хила болуш болу нах, царна боккха кхерам бу аьлла Ӏеламчу наха кху аятангахь. ХӀунда аьлча шу жоьжахатин чу дахкийтинарг хӀун ду аьлча, хьалха хьахийнарг: «لم نك من المصلين», тхо дацара ламаз деш, эр ду-кх цара. Цундела и ламаз кест боху бац, иза динна, и стаг бусалба хилар кестнан царна юкъахь къастам беш хӀума ду аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, и ламаз динтан «فقد كفر», кестнан дина цо аьлла. Цундела, бусалба вежарий, иза кхераме хӀума ду, иза ламаз дита йиш йолуш хӀума дац иза.